Burian itu hatta, masuk mahita tu acara minggu pesta parjolo parningotan ari hasa saor ni toddi parbadia. Marede mahita sian bukede nomor 100 tolu ayat sada dohot ayat 2, o pangapol na lumobi. Mengajari kami dangadon huboto kami nadengan natoran sian diri nami Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songononin na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu roha nai baru, dohot toddi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakkilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa, asa marparange hamu di bagasan akka patikku. Akka uhuppu pe, radutam muna jala patupau muna do. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata manami, hodo manodangi jala mangajari rohani akkana porsea di hatam, marhite-hite toddi parbadia. Saibuhai marohanami asa ture parrohaun nami, marhite-hite toddimi. Asa toktonggok dame rohanami, makalasson hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian bukede nomor 826 ayat sada, go hiau Tuhan marhite hatami. Tuhan marhite hatami. Tangi hok kamu mapatik ni debata di Minggu Pentakosta
di pesta parjolo ima na dienet sian sada Johannes 4 ayat 2. Sianom matadahamu toddi ni debata. Ganup toddi na marhatopotton Jesus Kristus nang ro di bagasan daging. Ima sian debata. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 675 ayat 1, rodi ayat 2, hamu sude nasorati. Sude nasorati bilani dosai hatok marotu Jesusi sonang hopai loni sai posea matu Jesus si paluai molo pos rohan di Jesus dame rohami mudar ni Tuhan Yesus mamuri dosami ias tutu hobai noni sonang marohami sai porsea matu Jesus si paluai molo pos rohan di Jesus dame rohami. Tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejol alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangod dihok kami. Asi maroham dihami. Saya patoktong madihami roha hamuliateo tuho. O tod di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit, pinahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhiteon ni nasa asini roha, say unang tulak kami. Say tangihom mahami ho ale debata ama, anak, doho tod di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debata do na mamitori. Ise do na maddabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do na umate. Alay dada holani. Naung mula mangulu do. Jala di siamun ni debata do iba na mangod dihok kita. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredde mahita sian bukwede nomor 105 ayat 1. Roma tod di parbadia. Roma tondi parbadia debataku situtu rohanami mapa
sai sondani matok tong rohana binahulung. Hata ni debata turpuk di pesta parjolo di minggu Pentakostaon. Imasian sada Samuel 10 ayat 6 sahat rodi ayat 10 tolu. Songonom madidok. Jadi songgopan ni toddi ni Jahoba maho. Gabi manurirangi horap dohot nasida. Jadi muba maho gabe jol mana asing. Jadi ia dung masa kata deitu ho, bahen maguru roham na jupak tangammu, ai donganan di Jahoba doho. Dungi tuat maho tu Gilgal pajolohon. Jala ida ma. Tuat peao mandapot toko. Laho mamelehon akka pelean si tutungon. Dot akka pelean hamuliateon. Iko pituari lelengna payo maummo au. Ro mandapot toko. Asa hupabotoho tuho si bahenommo. Jadi duk tundal ibana laos yang labung ni si Samuel, gabe di pauba di batama rohana, songgok mado sudi akata dei sadarinai. Aidong sahat nasida tu dolok Gibea. Ida ma. Sahoron panurirang majupak kon ibana. Gabe songgop matoddi ni debata tu ibana. Laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Alai dung di ida saluhut akan atumada ibana na selaun, ibana manurirangi hape rap dohot aka panurirang, gabe ni nabe matudunganna. Ahado nama satu anak ni sikis, dohot dosi Saul hape di tonga-tonga ni aka panurirang. Jadi Roma alus ni nasahalak siani maddok. Ise do ulaning amanasida. Alani i majadi gabe upama. Dohot dosi Saul hape di tonga-tonga ni aka panurirang. Dung masohot ibana manurirangi, tol hasma ibana turubiani. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amen. Maredde mahita sian bukuedde nomor 465 ayat sada dohot ayat 2. Pasu-pasu lehonommu. Tahatidak kom maha porsyaut tai. Songon nahina tindak kon ni dongata saha porsyaut di sadok portibion. Rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo naso hatu dosan. Natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Iman tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean siat tod di parbadia adorang sohabubuhan.
Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubuan na toro dung ditanom. Na mula mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo lauhuddul tu siamun ni debata. Jahoba amanai. Pargogo naso hatu dosani. Disi may bana pay mamulak sogot tu tanaon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot dihatai na maddok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tapasahak mapeliat tahut maredde mahita sian bukede nomor 400 sada ayat sada dohot ayat 2 songgop tuhami. Songgok tuhami dari Solomon, oton diri debatakin, uhir batik muturo hakinon, oton diri debatakin, bereng sihol budi harolomi, didihon matuon abimi oton dini debataki surutot dim paluahonawon paluama orebata bering dadi kutok de kudison paluama orebata dawa pangabat di suarami hisap ni daging sandok diriki nalangar sahitok tonton demi paluama orebata. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata turpuk jamita. Di pesta parjolo parningotan ari hasasaun ni tod di parbadia. Imasian Yohanes 20 ayat 10 sia 1 ayat 20 tolu. Songonon ma tarsurat disi. Jadi dung bot ari di ari parjolo dung salpu ari sabat. Di naung sordak akapitu ni inganan ni aka sisyani. Alani biar ni rohana sida mida aka Jahudi. Roma Yesus jongjong tutonga-tonga nasida. Jadi didok matu nasida. Dame ma dihamu. Jadi dung didok songoni. Di patuduhon matanganna dohot adorana tunasida. Gabelas marohani akka sisyani. Ala naong di idanasida Tuhani. Dung diulahi Yesus mamandok tunasida. Dame ma dihamu. Songon sinuru ni amai ahu suruoku hamu. Jadi dung didok songoni. Mangobus ma ibana dopak nasida. Huhut ma didok. Jalo hamu ma todi parbadia. Molo di sesa hamu dosa ni manang ise. Nong sesa mai. Molo di pahot hamu dosa ni manang ise. Hot doi. Ido yang go sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Rohabiar ni akka sisyan. Maradopon halak Yahudi. Toktong dope menghantui rohana sida. Pasca penangkapan, penyiksaan, penyalipan. Sahatu hamamateni Yesus
beberapa hari sebelumnya. Yesus mati dot status sebagai orang hukuman. Orang yang sangat jahat sebagai kriminal. Keberadaan sisiani Yesus, si huton Kristus, nama ce jonok sada tuna asing, na begitu lekat. Lewat kebersamaan nasi dana sungguh luar biasa. Tolu 1,5 tahun lelengna boy menggoncangkan hapor syau ni aka sisian. Di bagasan rohabian. Adong dosa dahal. Na bui di patupan nasida. Ima martabuni. Marhite aka pitu-pitu na terkunci. Ale Yesus Kristus na mamboto takas parohau ni aka sisian. Sahatu hati-hati nasi dan om bagas masuk tu ruangan ni tanpa mambahen pitui terbuka. Hata parjolo dohot na diulang-ulakon tu hata Yesus tu aka sisiana ima damema dihamu. Luar biasa. Dung dipasaha tu hata Yesus hata dame madihamu. Hata ni debata ipe dangbe manuraton pandohan namandok mabiar sisiana. Hata biar justru merubah suasanai gabe tenang. Damai, nyaman, tentram, nyaman, dohot lasni roha. Ido si tutu na dihasiholi aka sisian. Ido na tutu dilului rohani aka sisian. Ahado lapatan ni damai tu aka sisiani songoni nang hita di partikian nuengon. Iyana talului nuengon dadaholan dame na semu. Nabui berlalu begitu saja tanpa makna. Ale dame na tahasi holi. Ima dame na sejati. Songon na nihasi holi. Aka sisian. Sirna lasni rohai dung ditakup tu hata Yesus. Sosok Yesus na songon salak calon Raja Israel mate di hopinor silang secara mengenaskan. Halak Yahudi dakolan puas pamatehon Yesus. Ale huhut mangalelei aka sisian Yesus. Aguan dame di roha di ate-ate na bagas. Seringkali mambain hita dang peka. Tu sesuatu na terjadi di sekeliling ta. Talu mobi dang peka na adong do rencana ni debata di parngolota. Di son mahita sasitong na. Gabe aguan jejak ni debata hita. Dang tasadari. Ya Tuhata Yesus Kristus berjuang. Laho menjumpai hita na di bagasan biar. Di suasana ketidakdamaian. Jalan marhite harorona kehadiranna na secara tiba-tiba menunjukkan damai sejahtera na sejati tu hita sude. Sisean nama biar mangolu tanpa kehadiran Yesus. Jalan nuaeng patorakon tu nasida songon nani ida huhut. Nahina tidakon si Maria Magdalena marhite pandohan namandok nunga huida Tuhani. Nama lapatan nunga hehe Yesusi. Alani tikos manani dok ni Yesus na ikon mate ibana di hopinor silang ale hehe do muse di ari patoluhon laho makokop dosata. Jala pandohan na ido na dilupahon akasisiana na ikon hehe ibana di ari patoluhon ni. Dang adong be sengat ni maut. Ala ibana sadiri nong mematahkan kuasa maut. Ketidakdamaian. Biar ni roha berganti dot las ni roha.
damai sejahtera na sejati. Da mema dihamu. Songon ama na mengutus anakna, ahu penuaeng mengutus hamuna. Alani unang mabiar hamu. Hata biar berulang-ulang digantihon dohot ketenangan na berulang-ulang. Da mema dihamu. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Biari boido merasuk sudehita jolma tanpa terkecuali. Biar godangdo penyebabna. Baik penyebabna sedang terjadi secara nyata-nyata. Manang penyebabna baru mungkin terjadi. Tak kala biari melanda dirita. Tapagogo martangi yang tutu hatta. Mangido pandongan yonna. Pangurupionna. Na pasti Tuhan debata. Mangalehon damai tuhita. Asal maporsia hita di ibana. Ala ditiki tahilala kehadiran di debata di ngolut. Dang adong behuaso biari. Alai dirajai dame nasian debata ido hita. Dame na pinasahat ni Jesus. Dibarengi dot pangalehono ni tod di porbadia. Na justru menandai misi hasesani dosa. Na pinasahat ni Tuhata Yesus Kristus. Tuganup ita marsada-sada. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Pengutusan huhut pangalehono ni tod di porbadia. Di parnidaan ni Johannes. Biasa na menyangkut sudesian sisiani Tuhata Yesus. Da mema dihamu. Kendati pun rumusan na sarupa tu pandohan salam na biasa. Shalom alehem. Assalamualaikum. Ale di konteks Johannes. Salami memiliki arti na lebih mendalam. Onma salam dame na dibaga-bagon Yesus. Dinamarhata partadingan ibana tuaka sisianna. Ima haluaon na merupakan si lehon-lehon asini rohani Yesus sadiri na berbeda tu salam sejahtera na ditawarhon portibion. Songonani do ni sada Johannes 4 ayat 26-27 pemberian damai dihubungkan tu pangalehono ni todi porbadia. Luka-luka nadong di tangan dohot adorani Yesus merupakan tanda pengenal dia kasisian. Sifat usus tubuh kebangkitan secara jelas memaknai di sada sisi Yesus boleh masuk lewat pintu-pintu na terkunci. Ale di sisi na asing tubuh na boleh diraba. Pintu terkunci melambangkan biar ni rohani aka sisian. Di pasahat Tuhata Yesus Kristus dotod di porbadia. Marhite na mangubus ma ibana dopak nasida. Huhut madidok. Jalo hamu mato di parbadia. Songon pangobus ni manusia na parjoloi. Di sonma aka sisian. Di patubuhon kembali. Di paim baru marhite tod di porbadia. Onma nani guaran ni baptisan todi. Baptisan na tutusi tutu baru. Damai bagimu. Ala ternyata justru lebih erat dikaitkan. Tu perutusan manang misi pengampunan di nasida. Pangalehono ni todi porbadia dihubungkan dohot misi pewartaan Injil. Misi dohot huaso manesa dosa di pasahat amai itu Yesus. Jala ditoruson Yesus ma tradisi tua kasisianna. Yang tidak diampuni oleh murid-murid juga tidak diampuni Allah. Pencurahan Roh Kudus memiliki tujuan ganda. Napa jolo menumbuhkan haporsyaon. Napa duahon menyadarkan misi pendamaian. Unguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Dang sude jemaat.
Songoninang masyarakat. Boi manjaloboti sajo barita taringo tu haheyo ni Jesus. Sian namate. Tarlu mobi pencurahan ton di Parbadia. Nagodang mengalami penolakan sian lingkungan jemaat. Dot masyarakat. Sebagai akibatnya nasida mudah mengalami kegelisahan. Biar bahkan sahatuna mengurung diri, menutup diri. Sikap do reaksi negatifon dan mungkin bertahan lama. Jala pasti do berubah molonungani dai nasida. Songon dia kehadiran Yesus di tonga-tonga ni nasida. Ya Yesus namate di bukit Joljota. Mulak mangolo di hari patoluhon. Mian di tonga-tonga ni nasida. Mangalehon damai. Di akasisian nang dihita saluhutna. Di pasahat tu akasisianna nang tondi Parbadia. Kesadaran tu kehadiran ni Tuhata Yesus Kristus. Mangalehon dame dia kasisian. Dada dame holan sebatas arti jaminan jasmani. Tanpa adong tantangan do rintangan. Melainkan dame nago keyakinan. Dohot pakiriman. Ditongani godang tantangan dot ancaman. Biari berubah gabe lasni roha. Kehadiran Yesus berupa penampakan diri. Songonan alaman ya kasisian. Diawali dot penampakan songon di ari hahehonna. Paskah. Memang unik. Jaladang boibe berulang. Ale marhite cara nana asing. Isarani parsoran yaka nabadia. Namarulaun nabadia sude sisiani Yesus. Ikon mengalami kehadiranna. Na benar-benar peduli dia kasisian. Talumobi na porsia di ibana. Ibana do silehon dame dihita. Ibana do gabe perdamaian dihita rapdot debata. Songoninang debata dohot portibion. Alani seraya hita merasakan kehadiranna. Di tonga-tonga ni akasisian. Nang di tonga-tonga ni parsorata dihuriai. Yesus memperbaharui hita. Marhite tondina nabadiai. Digohi jala diperlengkapi do hita. Dimampukan menjalani tugas perutusan. Najinalo ni Yesus yang amana. Huhut ditoruson tuaka sisiana songoni nang hita saluhutna. Misi Yesus napaluahon jolma. Dada na manguhumi. Dada na menghakimi. Alani dosata. Jala dosani torop jolma. Alai los pajonokon nasida. Asa menyadari dosa-dosa nasida. Porsia tu Yesus. Huhut di sesa ibana dosata. Unguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Songoni nang akka sisyani Yesus. Diutus tu akka na mardosa. Asa di bagasan perjumpaani. Gabe sadar di dosa nasi dabe. Jala porsea di holong nasian Yesusi. Asa dapot nasida haluaon. Alani marhite pesta parningotan parjolo. Ari hasasaur ni di Porbadia. Di paingot do hita marhite hatana. Na margogoihon hita marhite barita haluaon. Huhut marhite barita na ulitu sandok portibion na mandok. Ay dilehon debatado tu hita tod di hagogoon. Tod di haholongon. Tod di pangarajaon diri. Dada tod di hatahuton. 2 Timotius 1 ayat 7. Selamat memperingati Ari hasasorni tod di Porbadia na parjolo. Tuhat tama nama masu-masu. Amen. Martangiang mahita. Ale debata ama anak do tod di Porbadia. Taruli tod di Porbadia do hami saluhutna. Di pesta parjolo parningotan ari hasasaoni tod di Porbadia. Tod di namargogoyohon hami. Jalan namang gobulokon hami sia nasa biar. Ketakutan, kegelisahan.
Alani ale Tuhan molo adong dope sian tonga-tonga ni parsora nami na gelisah, na kuatir, gohi manasida, marhite tondim tondi porbadiai, bolong ma sude akabiari. Ale Tuhan, dia kadongan nami na marsahit lehon hamalumon, di akana di bagasan arsak ni roha apuli, di akana merayakan hari ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan, homa nama nambai las ni roha di nasida. Dia ka keluarga-keluarga nong marhasohotan, suadong anak dot boru, lehon anak dot boru di nasida. Dia ka anak kon nami nong matua sorodope sirokap nito dina, lehon sirokap nito di dinasida. Dia kadongan ina nama balu akadongan duda yatim piatu. Homa maparohahon ngolu ni nasida si ganup ari. Jala pasikop masude kebutuhan di nasida. Ale Tuhan tatap ma aka ama dot ina asa toktong gabe ama ina. Si panogu-nogu tu aka anakonna. Jala di paborhat ma aka anakonna sida tu pendidikan na tu mimbo. Gabe anak syoloi ajar jala biar mida Jahoba. Anak-anak na memiliki spiritualitas na timbo. Jala toktong maka porsyeho manang tu dia nasida mangalaka. Ale Tuhan, dia ka pimpinan ni Huria di Sandok Portibion. Songoni nang pimpinan negara-negara di Sandok Portibion. Lehon tondi parbadiai mangaraje rohana sida ganup. Asa unang dengan tangan besi nasida memerintah. Alai marhite todi haholongon nasyako todi nagok asini roha. Ale Tuhan, hupasat hami OP Porus amang Sekretaris Jenderal, Kepala Departemen Koinonia, Kepala Departemen Marturia, Kepala Departemen Diakonia, Rabdot Sudia Kapareses, Pimpinan Resot, Pimpinan ni Huria, Pandita Guru Huria Bible Flow Diakones Evangelis, Rabdot Penatua dot Sudia Akaruasna asa masih rupurupan masih tukol-tukolan. Lalu mobi ale Tuhan mengadopi tahun perpolitikan di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nang tahun perpolitikan di tonga-tonga ni Huriam HKBP. Asa jongjong aka pimpinan na biar mida Jahoba dada holan menawarkan aka janji-janji palsu. Hubua kami ale Tuhan, Bapak Pimpinan Negara Kesatuan Republik Indonesia, Bapak Presiden Joko Widodo, Rabdot para menteri, para kabinet DPR RI, DPRD, DPD, sahatu pedesaan, kecamatan, kelurahan, homa margogoy hon huhut mama sumasu nasida. Asalam tercipta masyarakat nam semakin sejahtera, makmur, jala berkeadilan. Ale Tuhan, hu pasat hami perjalanan sentralisasi keuangan di HKBP na memasuki bulan keempat. Asa hodo ale Tuhan, na toktong mengajari, na toktong maniroi, jala na toktong margogoy hon hami ganup marsada-sada. Ale Tuhan, hu pasat hami pardalanan ni Huriam HKBP, asa hodo di patujolo. Jumul urasya misian dosa panglosyon nami, Mate Yesus Kristus caloma tangiang namion. Amin. Maret de mahita sian buku ende, Huria Kristen Batak Protestan, nomor 641 ayat 1 ayat 2, otondi porbadiai, laos tapasahat ma pelian paduahon. Otondi porbadiai, segohi palutan,
Tangyakon mapeliata tuado pandi debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon na denggan, dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masyana nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Aslam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Aslam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi tondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi saluhut artaku hupasahati Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni silehon-lehonmu di hami, todim nabadiai, di lehon ho tu hami jolma, sumonggo pi hami naleaon, naumarga ido di leoko tu hami, jalagu modang do isian portibion, dot sian pangisi nasude, ope molia te marohanami, jala pujion nami maho, alani sude habal gaon, dohot hamulionmu, naong pinapatarmu tu hami. Selehon mato di parbadiai tuhuriam. Akana olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai. Jala dipatok tong hami mian di barita na ulii. Ale ton di parbadia. Sai pasada mahuriam napi napungu-pungumi. Asa masih jaloan, jala masih haholongan. Songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sondangi jalapatiur mahami. Asa utadahami akadosa na balga. Dot na met-met si pasidingon nami. Sai buas maho manesa dosa nami. Asalam badia jala imbaru hami ganup hari. Asa tarbaik kami saur di bagasan huria na badia. Na sasadai. Sai odihon. Jala padomu hami tu amai. Asa pos rohanami mandok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai silehon-lehon tuhuria. Asalam ganda torop niaka parbarita na uli. Dohot pangajari. Dohot parasiroha. Nama maritahon habal gaonmu di portibion. Saya sondangi. Jala pasu-pasu sude parpunguan yala Kristen di gereja. Di parsikolaan. Nang di bagas nabe. Asa tau nasida saor tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan natarpodom. Jala pargogoi akan nagale. Saya songgoti maakkan naneang dot natakang maroha. Asa ditinggal hon nasi dah hajahot ton nabe. Saya parohai akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namangoloiho. Saya tatap manatar gogot dot napinaburu-buru ni halak alani haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus. Jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran niaka panggom-gomi, panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patogu haporsyon nami, asa toktong huingot hami, nong sesa dosa nami, jala buanonmu hami, tuhangoluan sogot. Saya sungguli pakirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon, pangoluan mudo sude. Asa masuk kami marnida debata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say sot malomoni roham di Banua Tongon sona di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hangoluan siap hari. Se sama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Hai, ほどな
mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasor hon madamena tutodim. Amen. Atas buah ni pimpinan Huria Kristen Batak Protestan pasahaton namima pesta paningotan parjolo ari hasasaoni todi porbadia horasma dihita saluhutna.